Сайдам санаалаах сахам дьонугар нөрүөн нөргүй. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Ньурбатааҕы салаата бэлэмнээн таһаарар талба талааннаах дьоҕурдаах дьон туһунан кэпсиир дьоҕур биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ кэриҥ ардарга бэрт сэдэхтик көстөр ордук эр дьон баһылыыр, быһаччы эттэххэ, маһынан уһаныы туһунан кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Үйэ сайдан кэнники кэмҥэ кэрэҥ ардар эр дьонтон хаалсыбакка маһынан уһанан толору баһылыыр буоллулар. Ол курдук бүгүҥҥү биэриим кыттыылааҕын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Октябрьскай нэһилиэк мааны ыалын Далбар Хотуна, эйэҕэс ийэтэ Саргылана Пантелеймоновна Алексеевалыын бүгүн сэһэргэһиэхпит. Кини бэрт ураты, сэдэх уоннаттан олус интэриэһинэй туһалаах дьарыктаах. Маһынан уһаммыта номнуо уонтан тахса сыл буолбут. Саргылана Пантелеймоновнаттан биэриибит саҕаланыыта үгэс быһыытынан Бэйэҕин билиһиннэр баһаалыста, көрөөччүлэрбит оттон интириэһиргиир буолуохтаахтар. Кылгастык отон этэн аһарар эбит буоллахпына, Саргылаана бэйэтэ биэс оҕолоох иһирэх ийэ буолар. Арчы кииҥҥэ үлэлээбитиҥ номнуо хаһыс да сыла буолла. Оттон Саргылаана бэйэҥ дьэ бу дьиэ кэргэниҥ, бэйэҥ төрдүҥ туһунан баһаалыста кэпсэтиэххэ бастаан. Мин бэйэм Ньурба Хаҥалаһыттан төрүттээхпин. Онтон манна олорбутум уже уонча сыл буолла. Көһөн кэлэн олорбуппут. Ийэм Алексеева Татьяна Михайловна, аҕам Алексеев Пантелеймон Васильевич. Кинилэр ийэм бэйэм кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуур, иистэнэр, баайар иин этим. Ийэм барытын үөрэппитэ онно. Ийэм иистэнэр, баайар. Таһаама үһү дьарыҥылаата уруһуйдааһын. Уруһуйдааһына. Наар туу тэтэрээк көрдүм даҕаны лиис ыраас лиис көрдүм да уруһуйдаан барар этим. Постоянно. Холобура уус буолар киһи чахчы бу уруһуйга талааннаах буоллаҕына уус өттүгэр холобура талаана хайдар дииллэр. Ди. Оттон бу бииргэ төрөөбүттэриҥ дьэ маннык эн курдук дьарыктаах оҕолор бааллар дуо? Бииргэ төрөөбүтүм биһи түөппүт. Улахан балтым Бэйэтэ оҕуруоннаан иин дьарыктанар, бэйэтэ эмиэ илиитигэр талааннаах. Кыра балтым Даша Амма кийиит, кини эмиэ кылынан һэлээппэ ол биһиги дөйбүүрүн оҥорор уонна эмиэ уһанар маһынан. Ол аата бары да талааннаах эбиккит. Ити быраатым эмиэ туох дьиэ тутарыйын диэн уһанар эмиэ. Ото бу бэйэҥ да дьиэ кэргэниҥ туһунан кэргэниҥ, оҕолоруҥ. Кэргэним Васильев Андрей Владимирович эмиэ бэйэтэ Хаҥалас эмиэ. Кини бэйэтэ индивидуальный предприниматель. Бэйэм биэс оҕолоохпут. Биир кыыспытын бэйэм үлэлиирбиттэн Арчы приютуттан, временный социальный приютуттан ылбытым. Ол билигин уже первый курс студентката. Үс уолаттарым эмиэ студеннар, барыта холбоон түөрт студеннаах былаан. Кыра кыыһым оскуола үөрэнэр. Харгыланыттан бу бэйэҥ улаата үлэҕэр холобура көрөһө дьаҥҥын үлэлээбитиҥ ырааттаҕа дии барчы приютка сүрдээх ыарахан үлэ бу. Ото бу холобура онно көрөһө дьан тинник оҕолон ииттибитиҥ мин ханыахпар сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Сөп ото бу дьарыгыҥ туһунан кэпсэтэрэй буоллаха дьэ хайдах хаҕалаабыккыный бу уһанаргын бастаан? Маҥнай дьиэ туттан киирэбити уон чаһыллааҕыта кэргэним дьиэ тутта сылдьан ол турбалиска илиитин өлөрбүтэ, трамвалаан кээспитэ. Онно ол дьиэҕэ киирэр баҕаттан муоста устурустаан, муоста маһын устурустаан иһин онтон чаһаалаабытым уонна инструмеммун бачааҥҥа ыла бырахпакка сылдьабын, тута сылдьабын Онтон холобура бу бэйэҥ оҥоһук оҥорор бастаан үлэҥ туоҕа дьэ? Маҥнай ото лобзигынан хаттааһыҥҥа ойуу быһар этим. Күндү көрөөччүлэр ото бу биэрии устата Саргылаана миигин оһуор кыһарга үөрэтиэҕэ, онон эһиги эмиэ интириэһиргиир буоллаххытына, күөх экрантан тэйимэҥ диэн этиэм этэ. Миэн оттон хаҥа хаҕалыыр киһи быһыытынан кыра ойуу диэххэ, маны оттон биэрии устата өссө хат бүтэриэхпин наада. Сөп бастаан холобура хаһарбытыгар оһуор бу сүрдээх үчүгэйдик маннык бэйэҥ түһэрэҕин дии уруһуйдаан ити. Миэнэ бартахха ыһыкка оҥоробун трафареттарын түргэн. Холобура бастаан хаалыыр киһи хайда хаалыахтааҕый? Бу манныгынан тутун эрэ. Бу манныгынан бастаан маҥнай туох буурдук суоллуубут. Ити харандаас суолунан. Төһө дириҥник күүскэ баттыахтаахпыный? Дириҥ оҥосту баттыыбын. Төһөннөн дириҥ оччонон үчүгэйдик баһыллыахтаах диэн. Дириҥ гыннахха холобура хастахха били ойуута үчүгэйдик көстөр. Бастаан барытын маннык суоллаан түһэрэбит дии. Оҥорор оҥоһуктарым туһунан кэпсии түһэҕин да аргылаан баҕалыста. Дьон интэриэһиргиэ, бу оһуор эрэ хаардуу диэн баҕар кинилэр өйдүөхтэрэ, оттон эн тугуҥ элбэх бу. Уон сылы быһа дьэ элбэх үөрүйэххэ үөрэнэн билигин холобура. Саамай улахан оҥоһугум диэн миэнэ беседка туппутум. Маҥнай кэргэним бултуу барбыта, мастыы бултуу оруобуна сезон хаас кус сезона буолбута онно онно барбытыгар ол тутан сюрприз оҥорбутум. Кэлэн үөрдэ, сөхтө. Уонна холобура тугу тугу оҥороҕунуй? Холобура бэйэбэр буоллаҕына ити наһаа былыргы громоздкай баайа стенка турбута. Он ол наһаа надоел буолбутугар ыламмын көтүрэн бараммын аныгылыы били ким диэн горка диэн стенка оҥорбутум бэйэбэр оҥостубутум көтүрэн бараммын ол же тугуна Материал. материалына онтон Ол аата уларытан эмиэ реставрациялаан биэрэр буоллаҕыҥ тэбээн көрөммүн. Вообще бартым көтүрэн бараммын таҥаттан оҥорбутум. Ото бу холобур дьарыккар көмөлөһөр дуу кэргэниҥ эбэтэр барытын олох бэйэҥ сылдьаҕын дуу? Бэйэм сылдьабын. Көмөлөһөннөрөбүн ол кини киниэхэ былаана устуруустааһына игин диэн. Онтон бу оһуорун түһэриитэ, толкуйдааһына, холобур, оҥорооһуна барыта бэйэҥ дии. Киниэ бустарабын, туох була бэйэм бардым. Үчүгэй уһанар диэлээх айна эбиккин дии. Махтаныам этэ кэргэммэр Андрей Владимировичка кини бу эр киһи үлэтэ үлэлээмэ иин диэн хайаабакка ол бартын поддержкалаан дьиэ тутан биэрэн инструмент ылан биэрэн дэлби поддержкалаан Баччааҥҥа диэри дьарыктанабын диэн. Баччааҥҥа дьарыктанабын. Оннук бу холобура өйөбүллээх. Кини дэлби көмөлөһөн бу холобур бу инструмены маннык туттаҕын иин диэн кини этэн аха үөрэтэн биэрэн хайаан. Ата бэйэҥ холобура өссө дьэ атын уустары кытары Та ити WhatsApp группатыгар баарбыт. Араас улуус уустара бары бааллар. Онно холобура кэпсэтэҕит. Кэпсэтэн аха. Сүбэлэһэҕит. Сүбэлэһэн. Дьэ бу оһуорбун түһэрдим. Маны Бу маннык оһуор оҥорорбор миэхэ былаана Уус Алдан уола Иванов Гаврил диэн бассаап нөҥүө видеоннан уонна хаарсканнан дэлби ыытан кини маннык кыһарга үөрэппитэ. А так бэйэм маннык хаһан кыһан көрө илик этим. Барыта лобзигынан үллиһиртаам дии. Онтон бу дьэ кини көрө этэн биэрэн маннык өссө эбии ылан биэр диэн суоннаан хайаат били хааскатын кыһа-кыһабын ыытан иһэбин. Өссө ылан биэр диэн этэр хайыыр ол кини эбэлээн үөрэппит учууталым буолар уже. Аныгы үйэҕэ оннук холобура интернет ситимин нөҥүө киһини үөрэниэн диэн. Оннук аха. Оту мин бу истиҥ тутан олорон үөрэнэ олоробун, дьоттон төһө хатанан тахсарын биири бүтүтэ көрүөхпүт. Аха, бу бэйэҥ бу дьарыккын да туох диигиний? Бу холобура уһана олороруҥ ордук дуу, эбэтэр бу оһуор маннык таһаара олороруҥ эйиэхэ? Миэм бартүсүм. Бартын эбилүүгүн. Эйиэхэ бу идэҥ бэҕэр дуоһуйуну биэрэр бу иде. Сөп, бу харгыланыттан оһуорбун таһаардым, аны хайдах аны тугунан хаһабыный инструменынан? Чисинес инструмент бу манан кыһан. Бу барыта араастаах буолар дии. Арааһа. Бу мантан маннык кыһан буурдук кыһан. Холобура төһө дириҥник төһө дириҥник киирэхтээхпиний? Бу ман манна хуолуҥ ити суолуҥ гардалы түгэҕэр дылы тиийэр дылы. Холобура мин көрдөхпүнэ бу маннык илдьэн массааһынан Массааһынан аһа туора хаспаккын онтон тостон хаалар хайыыр. Маннык тутуохтаахпын да, ручка курдук. Ким сөбүлээбитинэн тутар быһыылаах мин маннык тутабын. Уонна отой быһахха эрэниэххэ наада техника безопасности диэн бастакы Оннук холобура бу барыта сытыы тэрилинэн. Ото үлэлии олордоххуна сыппаан хаалба хаалбат да холобура хайдах бу инструменнаргын хатылыгын да. Бу постоянно бурдук нулевой шкуркалаахпын уонна бурдук войлок бу постовойдаах войлоктаахпын онно ити ытыылыыбын аха сытыылыыбын аха Ото бу маскын бэлэмнээһиҥҥэ эриин холобура маскын талыыга уопсана хайдах маһынан туттаҕыный бэйэҥ сөбүлээн Мин бэһи бэһи ордоробун хатыҥ Бэс хатыҥ Хаамай ордук дьэ. Сымнаҕас мастар. Ото төһөр холобура куурбут хаппыт буолуохтааҕый бу туттар маһын? 200 сыл курбут буолуохтаах. Онтукпун уже эрдэттэн бэлэмнээн кээһэбит. Оччоҕуна ыллыҥ даҕаны холобура мас киллэрдиҥ даҕаны оҥорор диэн сыыһа буллаҕа дьэ. То, то ойууну холобура мебельгэ оннук. Онтон холобура ойууга ити забор кэнийэр чэ сразу хайыахха сразу ити Холобура атыылаһан кэлэн лобзигынан туттар буоллаххына дьэ. атыылаһан кэлэн баран туттуохха Ото бу Харгылаана бүттэ дьиэ кэргэн оҕо иитиитигэр холобура кыратык тохтоон ааһыахха бу биэс оҕолоох ийэ буоларын быһыытынан нэһиилэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ да хайдах холобура ньымалааххытый? То уолаттар үс уол үһүөн паапаларын наар батыһа сылдьаллар. Паапалара наар кини көрөн, кини истэн наар ол шиномонтажка тэрилтэлээх онтугар үлэлииллэр булка сылдьаллар, балыкка сылдьаллар на паапаларын батыһа сылдьаллар. Отон уол оҕону үлэннээн уонна бу холобура уол оҕону аҕа холобуругар иитээһин диэн наһаа үчүгэй. Оттон кыргыттарга эн бэйэҥ дьэ холобура ордук чугас буоллаҕыҥ дии. Саргылааны мин билэр билэн эн өссө бу дьарыгыҥ бу дьарыгыҥ таһынан хас биирдэттэн кэрэҥэр курдук сүрдээх үчүгэй дьэрэкээн туортары оҥороргун билэбин уонна сахалыы таҥас эгэлгэтин тигэҕин. Бу эмиэ бэйэҥ отто талааныҥ ити дьарыгыҥ туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэххэ. Мин бэйэм ити туортары булан мастиканан оҥоробун. Иин араас ол ойуулары уонна бile оҕолор төрөөбүт күннэрэ ити племянниктар бар иин төрөөбүт күннэригэр иин ону оҥоттороллор ити. Бэйэм оҕолорбор иин оҥоробун. Бэйэҥ тугу сөбүлээбиккин холобура түһэрэр буоллаҕыҥ дии оҥорон сибэкки. Холобура бу маһынан туттар киһи мастика өссө сымнаҕас буо. Онон тугу баҕарбыккын оҥороҕун диye. Сөбүттэ иистэнньэҥ өттүгэр дьэ хахалыы таҥас бөҕө тигэр эбиккин дии. Петес хаҕалыы таҥас ыһыахтарга билигин хаҕалыы таҥас элбэ кэтэр буоллулар. Ол иһин ол иһин буолуо да ити оҕолорбор иэн тикпитим. Кэргэммэр, күтүөппэр иэн ити. Бэйэҥ чугас дьоҥҥор дии. Тигэммин. Ото билигин чахчы холобура сахалыы эйгэ сайдан, дьон сахалыы таҥнарын ыһыахтарга көрөргө да үчүгэй баҕайы дии. Бу кып-кыракый холобура төкүнүк курдук түһэрэрбин хайдах таһааралларый? Хайдах эрэ Туох төкүнүгүй? Бу Манна Бу хаамай тонкай холобура иһирдэрин тугунан тутталларый? Бэри Уу манныгынан бу Үйэтинник баттаан холобура төкүнүк суолун таһаарабын. Мин итиннэ холобура хайдах гынар баҕайыбыный диэн өр да өр толкуйдаатым. Сүрдээх үчүгэй дьарык эбит дии. Киһи холобура уоскуйан хаалар, атын эйгэттэн тэйэн хаалаҕын, бу маскын кытары эрэ. Этэргэ дылы киһи оттон хаҥата да суох олоруон сөп курдук күндү көрөөччүлэргэ эттэххэ. Наһаа үчүгэй дьарыктаах эбиккин. Уонна маны эмиэ бу иһинньигэс инструмеммынан хааһабын. Манныгынан кыһы ылары ылатта төбөлөөҕүнэн били кыччыы буолан Бу баттаабыт туохпун эн ти баттаан таһаарбыккын дии. Мэ манан хайа алған кыччыына. Бу мия инструменнерим барыта эти. Туох аҕаларбыттан миигин кэлбитэ, кэргэним аҕата миигин кэлбит онтон ылбытым. Онон туһана сылдьан барда. Тобо холобура үлэҕин, дьарыккын, дьиэҕин холобура хайдах аттараан иһэр гылана? Тупус буллум даҕаны манна тахсабын. Онтон успейдаан дьабын дии. Дьарыктаах киһи оттон иһин биир бириэмэтэ хайаан барытын сөп түбэһиннэрэр буолар эбит диэн холобура бэйэҥ оччоҕуна инньэ диигин да. Сорох дьон холобура ол үлэбэр бириэмэм суох эбэтэр били биэс оҕолоох киһиҥ холобура оҕолоругар эмиэ бириэмэ бөҕө наада буоллаҕа дии. Уже оҕолорум улаатаннар иһин улахан уол уже кэргэннээх иккис эмиэ ол ыал буолаары сылдьар ол иһин ити уже улахаттар диэн кырам тохсус эрэ кылаас онон ити улахан көмөлөр оҕолор. Оннук дуо? Аты бүтүн дьиэ кэргэнинэн холобура дьэ бэйэҕит туох дьарыктааххытый сөбүлүүр хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ традициялаах буолар дии. Таби семьянан наар туохха сылдьабыт ойуурга тахсарбытын сөбүлүүбүт айылҕаҕа. Улаатыт оҕолоргутун айылҕаҕа чугас гына иитэр буоллаххыт дии. Үлэлэргин бу тураллар дии аргылана. Бу холобура оһуор түһэриҥҥин краскалаан эмиэ араастаан оҥорор эбиккин дии. Бу көрдөххө наһаа үчүгэй эт кырбыыр. Икки доскалаах. Киэргэл да курдук туруон сөп, туһаныахха да сөп. Бу мас экспеккэ 1016 сылга тиэргэн тутуулара диэн холобура наһаа үчүгэй бу күрэххэ иккис миэстэни туоһулуур уран оҥоһук турар. Дьэ ол күрэх туһунан холобура хайдах онно баран кыттыбыккын кэпсии түс. Беседка миин ол бэһээки ити үктэлим миин киэнин көрдөрбүтүм. Ол буор тиэргэннэрин дьэ. Оҥорбуппун көрдөрбүтүм. Ото бэйэҥ холобура инник быыстапкаларга ин төһө кыттаҕыный? Кыттаһа тыыбын. Инник быыстапкаларга ин кыттан холобура дьэ дьон үлэтин эмиэ көрөр буоллаҕыҥ дии. Холобура бэйэҥ үлэҕин көрдөрөҕүн. Онон итинниги тыллары холобура наадалаах диэн ыһын да бэйэҥ. Наһаа наадалаах отой киһи элбэххэ үөрэнэр. Элбэххэ үөрэнэр. Киһи элбэххэ үөрэнэр эбит. Оту бу маннык уһаныан баҕалаах дьоҥҥо холобура дьэ бастаан тугу билиэҥ этэй? Билиэм бу кэрэҥэрдэр эмиэ сүрдээх үлүһүйэн туран бу маннык дьарыктанар буолан эрэллэр. Туох баҕа наада, уонна уруһуйдуур ыйым буоллахха дьэ тугу баҕарбыккын сөбүлээбиккин уруһуйдаан баран туманнык эмиэ оҥороҕун. Уонна бу сотору кэмнэринэн быыс буллахпына мастер-класс оҥоруом диэн кыргыттарга эппитим ыраатта даҕаны оҥоро иликпин, оҥоруом диэн эрэнэрэ сылдьабын даҕаны бокуой була иликпин дии. Ол атытта ииттэн эмиэ үөрэниэхтэрин бу көрүөхтэрин баҕарар дьон элбэх буоллаҕа дии. Ордук үксэ кэрэҥҥаардар хайыыллар? Интэриэһиргииллэр. Интэриэһиргииллэр. Тобүтэ эдэрин хаһаллыахтааҕый быраабылалаах туу эбэтэр киһи бэйэтэ билээбитинэн. Бэйэҥ билээбиккинэн холобура дириҥэр ойуугун көрөн бараҥҥын дириҥэрдэн биэриэххин сөп бастаан маннык постепенно барытын кыһан Тобу оһуор иһин краскалааһын ыйын холобура төһө хайыгыный? Краскалыыгын дуу эбэтэр бэйэтинэн сылдьаргын билбилдэ? Мин ото хайдах ойуутуттан тутулуктаах холобура. Уонна тугу Сорох оҥороргуттан? тугу оҥороргуттан Сорохтор били барытын хороҕун ойууларга били барталаах эрэ буолуон сөп. Сорохтор хороххо булааны били оннук краскалаан баран бурдук таһыттан маннык кыһан биэриэххэ ол краска үрдүнэн кыһан биэрдэххэ ойуута тахсан кэлэр бэйэтэ. Краскалаан улаат иһин биир тупсаран биэрэр буоллаҕыҥ дии. Хараҥардан, сырдатан били оттеноктаан биэрэ. Аччан ойуун оһуорум тахсан кэлэр бэйэтэ үчүгэй баата. Ити троммун былаан эмиэ маннык же кыспытым. Кыһан бараммын ити иилэтилээбитим барытын. Биирдэ оскуомата суох. Хахалыы былыргылыы ньыманнан чайыылаҕын дии. Били мас оскуома оҥортоон бараммын. Бэйэтинэн туттараҕын да? Туттартааммын оҥорбутум. Төһө түргэнник оҥорон таһаараҕына холобура биигинник хахалыылаппа улахан. Тэһин икки нэдиэлэ, үс нэдиэлэ курдук. Барыта маннык үксэ маннык кыһыытыгар билэммин бар. Ото бу идэҕин өссө хайдах айыннарар туох хайдах былааннааххыный дьэ? Өссө даҕаны үөрэнэрим билбэтим элбэх эбит. Ити выставкаларга сылдьан көрдөххө дьоннор хатыыр да буолаллар эбит диэххэ дылы оҥороллор эбит. Ол иһин хатабылгын, дьоҕургун өссө хайыннарар былааннааххын диэ. Харгылааны холобура бу маһанан оһуор таһаарыы диэн элбэх оту киһи сыратын, киһи тулуурун уонна киһи бириэмэтин холобура эрэйэр. Бытаан үлэбитти. Билэ көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ дьэ бу оһуор хайдах оҥоһуллан хааллан тахсарын мин бу хаҕалаатым. Манан өссө халқы иһитереттон харгылааны миигин үөрэтиэ диэн эрэнэбин. Аны билигин дьэ көрөөччүлэрбитигэр бу бачча үчүгэй уһанар дьиэҕэ олорон аны Саргылана Пантелеймоновна лобзигынан хайдах туттарын көрүөхпүт салҕыы. Тугу оҥорон таһаарыахтаахпытый билигин Саргылана? Бу ойуу түһэрээр гынабын маннык ойууну. Холобура туох туохха туттар ойууну ордук? Бу беседкабын хитири оҥорорубун. Эбии киэргэл таһаарабын. Эбии киэргэл таһаарабын. Маҥнай бу ортотуна ойуутун быһарбар сверлонан маннык үүттүүбүн. Билигин бу ойуу объемной буоларын курдук фрезаннан туттабыт. Холобура бу үчүгэй баайтык бу бэлэм оһуор дии. Бу тэбис-тэҥ икки наһаа үчүгэй оһуор буолан тахсан кэллэ. Харгылаан бүгүҥҥү биэриигэ кыттан, бэйэҥ үөрүйэххин бу көрөөччүлэрбитин кытары үллэстибиккэр, оһуор кыһарга үөрэппиккэр эйиэхэ оттон махтаныахпын баҕарабын. Өссө даҕаны эн талба талааннаах бу тарбаххыттан, илиигиттэн араас маннык дьэрэкээн, мастан ылланар сүрдээх үчүгэй оһуордар, дьэрэкээн оҥоһуктар өссө тахса турдуннар диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэм этэ. Күндү көрөөччүлэр, манан дьоҕур биэриини түмүктүүбүн. Бүгүҥҥү биэрииттэн бэйэҕит эмиэ оттон үтүөнү, туһалааҕы бэйэҕитигэр дьаһалбыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Этэҥҥэ чэгиэнник сылдьыҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри.